Jadi aku udahan ya. Tapi tenang aja, ini nggak akan aku buang kok. Nanti